Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuv hnov lawv muaj ib lub tsheb qub muag na ces kuv tuaj mus yuav na. Ua nyiaj poob tag ces tsis muaj nyiaj yuav tsheb tshiab lawm lauj, ces tuaj mus yuav cov khaub khaub hlab coj los caij. Zaum no ces tseem tab tom muaj me nyuam me thiab ces tab tom muaj mob thiab ces tsis muaj tsheb tsav na ces tab tom tuaj mus yuav ib lub tsheb coj los tsav na, thauj me nyuam coj mus kho mob tej na yom. Ces hnub no ces kuv tseem tab tom tuaj mus na. Hnov lawv muaj ib lub muag no tab sis lawv tias khaub khaub hlab tej no, mus xauj thiab zoo li cas na saib puas haum na. Ces nej nrog kuv thiab peb mus xauj lawv lub tsheb na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus na, zaum no ces tab tom yuav tsheb los txog tsev lawm na. Ub, yuav tej niag lub tsheb mas khaub hlab tshaj plaws los kim kawg na. Yus ces ua li kuv hais hais tag los na, nyiaj poob tag ces tsis muaj nyiaj yuav tsheb caij lawm ces tam sim no los me nyuam tseem tab tom muaj mob thiab mus qiv tsheb los tsis tau thiab ces lam yuav lub nyuag tsheb khaub khaub hlab li nej pom ntawm no coj los caij thiab thauj me nyuam mus kho mob xwb na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Lub no ces muab hais ces khaub hlab tshaj plaws na. Tej no mas tsis muaj nyuag qhov tim li na. Tsis muaj nyuag qhov tim li na. Tej no mas khaub khaub hlab tag nrho li na. Tus qhib no los yeej phem kawg nkaus lawm thiab. Khaub hlab tshaj plaws li na, qhov zoo ib yam li qhov nej pom no xwb na. Hnub no ces kuv mus yuav tsheb no ces kuv yuav tau na. Kuv yuav tau ib nyuag lub khaub khaub hlab li no xwb os tsoom phooj ywg txhua tus. Yus ua neej txom txom nyem thiab nyiaj tseem poob tag thiab ces lub neej txom nyem tshaj plaws na. Txom nyem tshaj plaws ces lam yuav tej niag lub tsheb khaub hlab li no coj los caij tam. Seb thaum twg muaj nyiaj no los mas ho yuav dua na, yog tias tsis muaj nyiaj no los xyov lauj, vim zaum no tseem tab tom txom nyem tshaj plaws thiab. Li no ces yog kuv lub tsheb os.